Lub nyuam tsheb no na ces yog lub kuv yog tub coj mus kawm ntawv no ces yog thiaj thaub los Meskas nws lem los mus tsoo teb sab no ua lub tsheb tag qeej ib ncig ces lub log no pov tas li. Ces lub log no mus tsoo khawj, lub no mus tsoo khawj ces lub no pov tas li no. Ho lub nram no no ces twb yog lub lawv tsoo ntag tab sis lub no ho tsis pom. Yeej kos kos tab sis lub no pom tsis loj npaum li lub pem, lub pem yog lub nplawm lub tsheb tig, lub peb kiv mus tsoo khawj. Ces lub no pov tas li na. Xyov kho puas laib cai lub no tej zaum tsis tas no li. Coj los txog tsev ces cia li muab coj los phoj no xwb. Ces ho muaj ib lub no thiab na. Lub no ces txawm sis nyob kiag no thiab. Lub no txawm sis nyob chaw kiag tiag cov, zoo nkaus li tus niam nkauj mos ab uas tus khiav kiag lawm ces yuav kiag tus tshiab los nyob kiag qhov chaw thiab ntag. Yog, xav li kuv hais tus tub ok yom, tab sis lub tsheb puas xwb na. Lub tsis raug mob tsis ua cas li tab sis lub tsheb puas xwb. Ces yog tias hloov lub log no rau thiab, hloov lub log no ces yeej caij tau, lub tsheb yeej caij tau na. Tsuas yog hais tias puas tas tsis zoo nkauj lawm xwb na. Lam tso me no sawv daws saib es nej los hu li hais ua tsaug nej sawv daws uas ho tuaj comment thiab. Ua tsaug nej tej dej siab dej ntsws na mog. Nej lo lus txhawb siab kuj tsis ua li cas na, me nyuam kuj tsis ua cas thiab, tsheb tsuas yog puas xwb, ces mam yuav lub tshiab xwb, ces tsis ua cas na.